Sialens nesaf ydy trio gweithio yr cyhyran i'n freichiau ac i medru jyst cymryd y pwysau i'n freichiau sydd yn rili bwysig efo gymnastics. Gynta, da ni'n gwneud naid fel hyn, naid cwingan, da ni gael o hwn. A da chi jyst yn dwylo ymlaen a mae traed yn mynd at eich dwylo. A unwaith eto ar yna, mymryd eich gyrlymach. Hwn yn gret yn y ardd, cael y calon i fyny hefyd ac yn ôl amlaen. Os mae hwnna'n hawdd, y step nesaf wedyn ydy dal siap. Da chi wedi weld hwn lot, dwi'n siŵr. Siap fath o siap press-up, da ni'n gael o front support. Da ni'n medru gafel o fel hyn. Os mae hwn yn anodd, da chi'n medru rhoi pengliniau lawr a just dal siap cry. A wedyn traed y pengliniau nôl i fyny a trio gael. So mae hwn yn fath o bwrdd dwi bod tro'n dweud. So os da chi'n medru gael rhywun i roi beanbag neu rhywbeth ar eich top a dal y siap yna, mae hwn yn rili dda i gweithio cyhyra. O fyma, da ni wedyn yn trio gwneud y cam nesaf, bydd i trio codi yn law, heb dim byd disgyn, da ni medru mynd drosodd efo'ch dwylo. So mae rhan am dangos hwn eto. So mae pen ôl ddim yn disgyn, mae bol ddim yn disgyn, just codi llaw a drosodd. O'r drosodd ar eich cefn y fyna. Briliant. Os da chi angen un sialens eto, dal yn gweithio i'r freichiau, da ni medru trio cymryd pwysau mymryn bach ar ein freichiau, fatha y naid cwingan, ond tro yma, da ni am trio codi pen ôl mymryn. Dal am y gweithio'r freichiau ac yn dal y siap. So, just i mynd dros hynna eto, gynnu ni'r naid cwingan a draws ar yna. Gynnu ni ddau front support, lle dyn ni'n mynd efo pengliniau lawr gyntaf ar yna, yn fyma, just yn dal y siap. Wedyn codi pengliniau fyny, mae'n anoddach. Ac os da chi'n eisiau gwneud yn anoddach eto, trio codi yn law a dod drosodd. Yn cadw coesau sydd, cadw bol i fyny, briliant. Ac yr cam ola, os da chi'n teimlo fatha sialens anoddach o trio wneud siap codi pen ôl i fyny yn defnyddio'ch freichiau. Gret, diolch.